Helo a chroeso i'r fideo canllaw hwn i ddangos i chi sut i ddefnyddio offeryn cyfrifo cyllideb taith ar gyfer llwybr 1. Jyst i grynhoi, mae'r offeryn cyfrifo cyllideb wedi ei greu gan taith mwyn helpu ymgeiswyr i ddatblygu prosiectau llwybr 1 ac yn y pen draw mae'n cyfrifo faint o grant mae ymgeiswyr yn gofyn amdano fel rhan o'i prosiect. Fel rhan o'r sesiwn hon, byddwn nhw'n rhedeg trwy ambell enghraifft o senarios cyffredin a mathau o symudedd bydd angen i ymgeiswyr mewnbynnu ar yr offeryn. Ond cyn i mi dechrau, ambell pwynt i'w nodi, mae'r offeryn cyfrifo grant wedi greu o fewn Excel i sicrhau i fod ar gael i'r rhan fwyaf o ymgeiswyr. Os oes reswm nad ydych chi'n gallu cael mynediad i Excel, gadewch ni wybod trwy e-bost os yn bosib. Mae'r ddogfen Excel wedi llunio i gynnwys yr holl gyfraddau grant perthnasol ar gyfer eich sector chi, ac mae'r fformwlau wedi cynnwys yn barod o fewn y teimlen. Mae'r celloedd yma mewn llwyd. Mae'n bwysig nad yw'r celloedd llwyd yn cael ei newid neu datgloi oherwydd gall hwn creu problemau gyda'ch cais chi. Felly, ar unrhyw tab rydych chi'n edrych i gwblhau, bydd angen mewnbynnu'r gwybodaeth yn y celloedd gwyn, a bydd hwnna'n wedyn yn poblogi'r celloedd llwyd perthnasol yn awtomatig, byddaf yn dangos sut i wneud hwn yn hwyrach yn y cyflwyniad. Jyst pwynt olaf, mae fersiwn yr offeryn cyfrifo rwy'n defnyddio yn y fideo hwn yw'r copi meistr. Pan fyddwch chi'n dod i lawrlwytho'r offeryn perthnasol ar gyfer eich sector chi, bydd yn edrych ychydig yn wahanol ac yn cynnwys tabiau a chyfraddau grant sy'n perthnasol i'ch sector chi yn unig. Felly cofiwch hynny pan chi'n gwylio'r fideo hwn. So y tab gyntaf i edrych ar yw'r tab gwybodaeth. Fel mae'r enw yn awgrymu, mae'r tab yma yn cynnig gwybodaeth ar sut i ddefnyddio'r offeryn cyfrifo. Felly mae'n bwysig i wirio fan hyn bod y sector cywir wedi cael ei ddewis ynghell C4. Mae hwn jyst yn sicrhau bod y cyfraddau grant a'r tabiau yn dangos sy'n perthnasol i'r sector chi. Isod i'r sector ei hun, mae yna bwyntiau sy'n bwysig i'w ddarllen cyn i chi fynd i ddefnyddio'r offeryn. Bydd hwn yn helpu sicrhau bod chi'n osgoi camgymeriadau cyffredin ac yn deall gwybodaeth ar pethau fel diwrnodau teithio hefyd. Tab nesaf yw'r cronodeb o'r gyllideb. Fel y wedais yn gynharach, mae'r celloedd llwyd yn cael eu llenwi yn awtomatig. Mae'r tab yma yn hollol awtomatig ac yn seiliedig ar y wybodaeth rydych chi'n mewnbynnu yn y tabiau arall. Mae'r tab yma yn bwysig iawn i wirio ac adolygu unwaith ydych chi wedi mewnbynnu eich gwybodaeth symudedd. Byddwn nawr yn dechrau dangos i chi sut i ddefnyddio'r offeryn cyfrifo, gan edrych yn gyntaf ar enghraifft prosiect ysgolion. O fewn yr enghraifft hon, mae'r ysgol yn gobeithio anfon 18 dysgwr 16 oed i Sbaen am 2 wythnos, gyda 3 pherson yn cyfeilio. Yna, bydd symudedd mewnol o 6 phobl 16 oed ac 1 oedolyn o Sbaen am 1 wythnos. Gan fod y bartneriaeth yn newydd, mae un athro yn cael ei ddanfon i wneud ymweliad paratoi am 3 diwrnod cyn symudedd y grŵp. Gan fod hwn yn symudedd ar sawl grŵp, bydd rhaid i ni fynd i'r tab symudedd ar sawl grŵp. Mae'r golofn gyntaf yn gofyn am nifer y dysgwyr, felly yn y blwch hwm rwy'n rhoi 18. Colofn B yn gofyn am gynran canran o fyfyrwyr o gefndir difreintiedig. Nodwch ni fydd rhaid i chi mewnbynnu hwn am unrhyw sector heblaw am addysg uwch, felly am yr enghraifft hwn wna i roi 0. Y golofn nesaf lle byddwn yn mynd i mewnbynnu'r 3 oedolyn sy'n cyfeilio. Mae'n bwysig nodi bod symudedd ar sawl grŵp yn gofyn bod o leiaf 1 oedolyn yn cyd-fynd â nhw i fod yn gymwys. Er enghraifft, ar ôl i mi ychwanegu'r dysgwyr, rwy'n mewnbynnu 0 fan hyn, ac mae'n goch, neu mae'n goch hefyd mi roi unrhyw beth fan hyn. Hwnna'n dangos bod gwall. Mae'r blwch yma i ddangos bod gwall wedi bod yn yr achos hwn. Dwi heb gyd ymffurfio ar rheo bod angen i symudedd grŵp cyd-fynd ag o leiaf 1 oedolyn. Felly, rwy'n rhoi 3 fan hyn, a mae hwnna'n iawn. Colofn E yn darparu'r cyfanswm o gyfranogwyr, sef dysgwyr a pobl yn cyfeilio hefyd. Yng ngholofn F, mae angen i wedyn ychwanegu nifer y diwrnodau.
Yn yr achos hwn, bydd y cyfranogwyr yn edrych i hedfan allan dydd Sul. Byddent yn ymweld ar ysgol bartner ar y dydd Llun canlynol i ddydd Gwener yn ystod yr wythnos gyntaf a'r ail wythnos. Mae'n hawl i chi gynnwys un diwrnod teithio bob ffordd fel rhan o'r symudedd. Felly, yn yr achos hwn, rwy'n mewnbynnu 14 diwrnod i'r golofn. Colofn J wedyn, gofyn am wlad neu'r tiriogaeth sy'n derbyn. Felly, ni'n dewis Sbaen. Mae yna gwahanol wledydd yn dod o wahanol gategoriau grŵp ac felly cyfraddau grant gwahanol hefyd. Ond am fwy o fanylion am rhain ar wahanol grwpiau, mae rhain yn y canllawiau croedd a'r canllawiau sector penodol llwybr 1 am eich sector chi. Felly rwy'n dewis Sbaen a mae'n ymddangos yn awtomatig fan hyn bod Sbaen yn perthyn i grŵp 2. A hefyd, mae'n dweud i ni i'r dde pa band pellter mae'n perthyn i. Ond i'r dde yn gyffredinol, gallwch weld bod y gwybodaeth sydd wedi cael ei fewnbynnu yn gynharach wedi poblogi'r celloedd llwyd a wedi cyfrifo'r grant teithio symudoedd allanol cyfan ar gyfer y dysgwyr a'r pobl sy'n cyfeilio hefyd. Wedyn mae'n rhaid i ni ychwanegu'r ymweliad paratoadol i'r athro i gyfarfod gyda'r ysgol partner a mae hwnna'n digwydd dros gyfnod o 3 diwrnod. Felly rwy'n mynd i'r tab perthnasol. Dyna ni. Yng ngholofn A, rwy'n mewnbynnu'r nifer y staff sy'n cymryd rhan, sef 1. Maen nhw'n ymweld yr ysgol rhwng ddydd Llun i ddydd Mercher. Maen nhw'n teithio mas ar ddydd Sul ac yn teithio nôl ar nos Fercher. Felly rwy'n gallu ychwanegu un diwrnod teithio ychwanegol, sef 4 yw'r cyfanswm. Rhaid ychwanegu Sbaen eto, fi wedi gwneud hwnna fan hyn. Eto, ni'n gweld bod y celloedd llwyd wedi llenwi gyda'r gwybodaeth perthnasol. A wedyn mae'r colofn i bedol yn rhoi'r grant staff allanol. Peth olaf angen ystyried yw'r symudoedd mewnol. Mae taith yn cynnig 30% o'ch cyfanswm ar gyfer y symudoedd allanol mwyn cefnogi symudoedd mewnol. Felly cofiwch ar gyfer unrhyw gyfnewidiadau rhyngwladol lle mae niferoedd hafal ar y ddwy ochr, bydd angen ffeindio ffynhonnell wahanol am y 70% arall. Felly, mae'n clicio ar y tab hwnna nawr. Fel gallwch weld, mae hwn yn cynnwys gwybodaeth ar y grant rwy'n gofyn am yng ngholofn B res 5. Fi wedi rhoi 30% fan hyn, oherwydd rwy'n ymgeisio am 6 dysgwr ac 1 person cyfeilio, ac unwaith rwy'n rhoi 30% mewn. Mae hwnna'n diweddaru'r celloedd yma, gyda swm y grant mewnol. Felly nawr mae pob tab perthnasol wedi cwblhau am y prosiect yma. Mae'n amser i ni fynd nôl i chrynodeb i weld y grant dyn ni wedi gofyn am. Un pwynt pwysig dros ben, dylech chi nodi y cyfanswm y gyllideb y gofynir amdani ynghell B25, oherwydd mae'n rhaid mewnbynnu hwn ar y ffurflen gais ar-lein hefyd. Yn y senario nesaf, byddem yn edrych ar prosiect sector addysg ieuenctid, sy'n danfon 5 aelod staff i'r Unol Daleithiau i fynychu cwrs hyfforddi. Fel weles o'r blaen, mae'n bwysig i lawrlwytho'r teimlen cywir o'ch sector chi, a sicrhewch bod y sector cywir yn ymddangos yn y tab gwybodaeth. Fel fi'n gallu gweld fan hyn, mae'n dweud ieuenctid, felly popeth yn iawn. Am y symudydd hwn, mae'r aelodau staff yn mynychu cwrs, felly mae'n rhaid i mi ddewis datblygiad proffesiynol. Felly mynd draw i'r dde. Dyna fo.
Fel gallwch weld, mae'r tab yma yn ymddangos yn debyg iawn i'r tab symudiad arsol grŵp. Felly, just nodyn cloi i weld, i ddweud chi'n neud yn siŵr bod chi'n dewis y tab gywir cyn i chi fynd ymlaen i mewnbynnu yn rhyw gwybodaeth. A fy ymlaen i fewnbynnu'r gwybodaeth perthnasol i'r symudiad hwn. Felly, fel y wedais, mae 5 aelod staff. Am nifer y diwrnodau, maen nhw'n cyrraedd dydd Sul, mynychu cwrs am 5 dydd ac yna'n dychwelyd ar y dydd Sadwrn. Maen nhw'n gallu hawlio 2 diwrnod teithio, felly rwy'n rhoi 7 diwrnod fel cyfanswm fan hyn. Wedyn rwy'n dewis yr Unol Daleithiau. Mae'r celloedd llwyd yn newid, unwaith i mi wneud hwnna. Dyna ni. Wedyn, os rwy'n dychwelyd i crynodeb o'r gyllideb, gallwn weld bod popeth wedi diweddaru fan hyn, felly newch yn siŵr bod popeth yn gywir, ac unwaith eto, newch yn siŵr bod chi'n nodi cyfanswm y gyllideb y gofynnir amdani o cell B25. Nawr, nhw'n edrych ar ambell esiampl ar gyfer sectorau eraill, yn dechrau gyda addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol. Am y symudiad hwn, rwy'n edrych i gael 20 o ddysgwyr ar symudeddau unigol, a maen nhw'n mynd i'r Almaen am 6 mis. Felly, rwy'n symud i'r tab symudedd ar gyfer unigolion. Rwy'n mewnbynnu'r nifer o ddysgwyr sef 20. Rwy'n anwybyddu'r colofn sy'n gofyn am gefndiroedd difreintiedig. Rwy'n rhoi 0 troi yma. A un pwynt pwysig o ran hyd, mae'n gofyn am nifer y diwrnodau. O ran taith, mae 28 diwrnod mewn mis. Felly, am y symudiad hwn, rwy'n cymryd 28 diwrnod a lluosi gyda 6, sef 168. A wedyn, rwy'n rhoi'r gwlad nhw fan hyn. A rwy'n mynd i'r Almaen. A gallwn weld fan hyn bod y celloedd llwyd wedi diweddaru gyda'r gwybodaeth perthnasol. Hefyd, os dwi'n mynd draw at y tab crynodeb o'r gyllideb, mae'n rhoi siawns i ni edrych a gwirio bod popeth yn iawn fan hyn. A wedyn, unwaith eto, newch yn siŵr bod chi'n nodi'r cyfanswm y gyllideb fan hyn, oherwydd bydd angen nodi hwn fel rhan o'ch cais ar-lein, ar y ffurflen. Am yr esiampl olaf, mae'n edrych ar esiampl ar gyfer sector addysg oedolion. Mae gen i 10 aelod staff yn mynd i Frasil ar leoliadau cysgodi am 2 wythnos. Hefyd, mae 5 o ddysgwyr yn mynd i Ffrainc gyda'r un person yn gyd-fynd â'r grŵp. Mae'n edrych ar y lleoliadau staff yn gyntaf. Felly, angen i mi clicio ar lleoliadau addysg a chysgodi, dyna fo. Jyst i nodi, mae'r tab hwn yn cael ei ddefnyddio llawer gyda sectorau fel addysg uwch symudiad ymchwil, felly mae'n bwysig sicrhau bod y sector cywir yn cael ei ddewis yn y lle gyntaf, a mae'r tab cywir yn cael ei ddewis hefyd, gan bod siwr gymaint o'r tabio yn debyg iawn rhwng sectorau gwahanol. Felly nifer y staff yw 10. Mae'r lleoliadau yn dechnegol yn para 14 diwrnod. Maen nhw'n cyrraedd yn Brasil y diwrnod cyn mae'r lleoliad yn dechrau, a maen nhw'n hedfan adref yr un diwrnod bod y lleoliad yn gorffen. Felly, yn yr achos yma, dwi'n ychwanegu 1 diwrnod teithio ychwanegol, felly 15 diwrnod. Dwi'n ychwanegu Brasil fan hyn. Ac wrth gwrs, mae'r celloedd llwyd yn newid fan hyn. Nesaf, na i ychwanegu'r symudiad arsol grŵp. Pump fan hyn. Rwy'n rhoi 0 am gefndiroedd difreintiedig, gan ni fi rhoi mewn bynnu hwn am addysg oedolion.
un person yn cyd-fynd ar grŵp. Mae'r profiad yn para 5 diwrnod, okay? Mae'r grŵp yn gadael y diwrnod cyn ac yn dychwelyd y diwrnod ar ôl mae'n gorffen. Felly rwy'n ychwanegu 2 diwrnod teithio fan hyn, sef 7 fel cyfanswm. Wedyn rwy'n dewis Ffrainc. A gallwn weld eto bod y celloedd llwyd wedi diweddaru fan hyn. Unwaith eto, awn ni at y grynodeb o'r cyllid. Rhaid i mi wirio popeth fan hyn, jyst i wneud siŵr bod popeth yn gywir. Wedyn, angen i mi pwysleisio pa mor bwysig yw i bod chi'n nodi'r nifer fan hyn. Oherwydd bydd angen rhoi'r cwmws yr un nifer o fewn y ffurflen goes sydd ar-lein. OK, so dyna fideo cloi i roi canllawiau ar sut i ddefnyddio'r offeryn cyfrifo cyllideb. Gobeithio bod hwn wedi bod yn defnyddiol i chi. Os oes unrhyw gwestiynau gennych chi am y sesiwn yma neu cwestiynau mwy cyffredinol am eich cais, danfonwch e-bost i ni a byddwn ni'n barod i helpu. Diolch yn fawr.